All right, folks, we're here at Domino Park in Little Havana for Sight Sounds Flavors on YouTube, sightsoundsflavors.com. Show you around here a little bit. Este mueve está muy fresco. Y el fresco si lo va a comer. Él lo va tres veces, tú matas tres veces. No nos matamos por un lado. Papá, tres veces lo mataste. 2-9 en la mesa. Ya, lo mataste. No la tomaste el 9 y no me dijo el 9. Yo no estoy mirando tu mano. Una cabeza, yo tengo una cabeza. Yo no estoy mirando tu mano. Yo voy a salir. Cuando fui yo con una 23 casos, mami. Got the wall of presidents here. That's why they have no smoking signs. Back in the day, I bet you the cigar smoke here was pretty strong. Pero que el 9 no va a salir de ahí y lo mata ahí. Porque esa ficha es dura, esa mía. ¿Y esta no en la cabeza? El 9 no en la cabeza. El 9 en la mesa no. Ya. No es por el 9 que hay que meter. El 9 en la cabeza. Esta cabeza la domino yo nada más. Y esta también. Estoy jugando con ella ya. Pero yo no estoy mirando tu mano. Yo no lo tu mano porque se ve la mano. Hay que ver cuando te sale la ficha de Anytime you come to Little Havana, you must come here. The official name is Máximo Gómez Club del Domino, or Parque Máximo Gómez Club del Domino, but everybody knows it as Domino Park. Got the rules here. As you can see, a lot of people come. Sorry. So when you come to Miami, be sure to stop by Little Havana and come on into Domino Park.